Meil oi aiaäärne tänavas, kui armas oli see. Kus kaste heinas põlvini, me lapsed jooksime. Kus ehanima mängisin, küllille rohuga, kust vanadat käe kõrval mind tõi tuppa magama. Küll üle aia tahtsin siis ta kombel vaadata. Laps oota, ütles ta, see aeg on kiir küll tulema. Aeg tuli maja mere pealt, silm mõnda seletas. Ei poolt nii armas olnud sääl, kui küla tänavas. Kunagi kooliajal sai käidud Pärnumaal ekskursioonil ja külastatud ka Liidia Koidula kodukohta. Ja mu klassijuhataja palus mul laulda seda laulu seal. Liidia Koidula kodukohas. Ja mul on senini meeles see emotsioon. Ja ma tahtsin sellega salvestada. Nüüd, kuigi ma olen kaugel sellest paigast, aga mälestused jäävad igaveseks. Ja YouTube on ka hea võimalus nende salvestamiseks. Tänan kuulamast.